Penonton. Tenang je, tenang. Eh, pasal dah pamih saketek ka bakeh Ayu, naiak Ayu baliak Ayu. Serakkan lah dek Ayu, ikannyo buliah nak dikambangkan jalua dah pamih. Tapi je. Mati kelamaan, eh, kancing. Mati kelamaan, eh. Mati kelamaan, eh. Kandak dari Askop dari Danau Lawe, kito juo ka dulu. Diseling kicik dulu juo kandak umak dunsanak kito nan lain. Buliah samo dibari pado malam kini. Ya, diangkek kartu salanjuiknyo, jadi pandangaran samantaro, masih rusuah lawak cek dulu kandak dari Papa Imel, Suntiang Patah Batikam. Joget tempo lagi. Nak kancang orgen detek lagi. Suntiang Patah Batikam. Sasudah ko dari Papa Pirang, kandak ka lagu Janda Pirang. Pasak suntiang patah batikam, masa nan dari anak mudo. Oi, amak, oi. Dalam daerah Koto Gadang. Oi, Koto Gadang, Pak Imel, oi. Tasintak anak tangah malam, nan batanyo bakeh ayahnyo, Papa Imel, oi. Nan batanyo bakeh ayahnyo. Ado ayah nan pulang pulang. Ayah dialah. Nan partamo dari tukang orgen kito pado malam kini, dari DJ bapasan saketek ka bakeh Mak Udiang. Panjang-panjangan sanduang bateh, Mak. Ibo ati awak dari itu. Yang kaduo dari rombongan Pak Jorong. Masuak aia talingo, sampai pulang bukik jauah aia. Saluang mah panjang lah.